Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah hadir keluarga besar dari Bapak Soekarni dan Ibu Kasini beserta rombongan adalah calon besan dari keluarga besar mempelai wanita dari keluarga besar Bapak Sukadi dan Ibu Sumiati. Kami minta secara perlahan-lahan, kalau sudah siap berjalan perlahan-lahan dan nanti akan diiringi langsung dari grup keluarga besar Palang Pintu Balai-Balai. Sudah siapkah keluarga besar dari Bapak Soekarni? Kami minta berjalan secara perlahan-lahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia nih, Bang, orang yang kita tunggu-tunggu dari gunung subuh akhirnya nyampe juga. Iya, Bang. Ewang jamu kelutuk dari pasar Minggu, warnanya merah, udah pasti matang. Artinya, Bang? Hati saya takjub dari tadi lama nunggu. Saya kira ini Abang Wahid beserta rombongan kagak jadi datang. Waduh, bisa aja sih abang pantunnya. Emang petik sawi pilih yang matang, bijinya sempal saya lemparin. Yang namanya orang Betawi pantang kagak datang, kalau udah jadi nggak bakal ngingkarin. Wah, cakep nih, Bang. Ini baru, Bang, nih orang Betawi. Udah ganteng kagak ngingkarin janji. Cocok kita. Cocok kok begitu, Bang. Emang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau emang nih Bang Wahid beserta rombongan udah dia datang kemari. Nih, jago-jago Bapak Supandi pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud kedatangan saya sama rombongan datang kemari mau ngapain? Belum, Bang, mau nanya juga. Buru-buru kasih tahu, ngopi aja belum. Begini, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Bang, kalau bukan lantaran perawan yang di dalam nih, kagak bakalan Bang Wahid bawa rombongan datang kemari. Oh, perawan yang mana nih? Ini lantaran apa, Ki? Mana perawan? Perawan banyak. Tuh, tuh, lihat tuh. Ini perawan yang abang maksud perawan yang mana? Ini perawannya. Ambil. Banyak di sini perawan. Bukan, kayaknya bukan. Bukan. Coba abang tanya dulu tuh sama Bang Wahid. Siapa nama perawannya? Bentar, saya tanya dulu, Bang. Aku udah salah orang. Ayang Beb Yulia katanya. Ada ayang bebnya. Apa namanya? Nama bapaknya siapa? Bapak Supandi, Bang. Wah, kalau itu benar sini, Bang. Iya. Berarti saya kagak salah tempat nih, Bang. Abang. Abang sampaikan sama Abang Wahid. Iya. Bang, burung nuri di atas awan terbang tinggi, dia susah ditangkap. Jadi Bang Wahid dari Kebon Jaya. Begini bang, bang burung nuri jangan ditangkap, biar dia nemplok di atas dahan. Bukan di kebunnya kagak ada perawan yang cakep, lantaran apa yang di dalam dia udah kagak tahan. Waduh, ini nggak tahan apaan ya? Hah? Saya kagak ngerti nih bang. Maksudnya nggak tahan bang, pengen buru-buru ijab kabul begitu, biar saya cepet jadi lagi bini bang. Bang kagak salah abang di lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah bang Wahid beserta rombongan dia datang kemari, tapi sayang perawan di dalam katanya udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Waduh, bagaimana urusannya? Semalam dipanjerin Sama siapa ya? Dik? ini sama abang kita sih. Yang ini udah, ini panjerin, yang ini dijadiin. Sekarang begini aja bang, ini bagaimana biar saya bisa masuk ke dalam pelaminan bang? Waduh, dan tetap maksa nih bang Bro. Asin. Emang ikan ketutut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu tetap kagak ngizinin bang Wahid beserta rombongan masuk sebelum abang penuhin persyaratannya. Oh jadi maksud abang kudu ada syaratnya? Bang tukang minyak bawanya surat, surat dibaca jangan dilihatin. Berapa banyak abang punya syarat satu persatu coba abang sebutin. Waduh, cakep kalau begini bang. Iya. Berhubung ada kiai saya yang saya sebutin dong, Kiai Gus Ronolawe di sebelah sana dong. Bang kemarin bang, dari rumah menuju taman, rumah terkunci kagak bisa keluar. Artinya, Bang? Syarat pertama kudu seiman, harga mati kagak bisa ditawar-tawar. Tuh, dengerin tuh. Tuh, gua duku dari Palembang, duku muda mulai dikasih. Beda suku, kata Bapak Supadi, bisa ditimbang-timbang. Tapi kalau agama beda, kagak ada toleransi. Waduh, siapa ribet amat? Saya kan datang. Di taman, dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Nah, terus Punya mantu katanya preman, bisa lawak juga mabuk. Aduh, Pak itu. Bisa mertuanya. Jangan diikutin bang yang begitu mah. Bang kunci gembok, kunci bergantung, lama-lama dia bisa berkarat. Yang namanya orang mabok kagak ada yang untung, rugi dunia, apalagi di akhirat. Cakep. Bang main bola main di taman. Bola satu bukan rame-rame. Alhamdulillah, abang sama saya udah seiman. Kalau begitu abang beserta rombongan saya terima. Waduh, boleh masuk nih? Boleh masuk? Hah? Ini Itu baru imannya doang yang diterima. Lah, itu baru agamanya sama. masih ada lagi bang? Masih ada lagi. Banyak amat syaratnya bang. Syarat yang kedua apa bang? Syarat yang kedua, Iya. abang pengen tahu. Pengen tahu bang. Apa itu? Ini jangan tahu bapak suka. Oh, jadi maksud abang syarat yang kedua kudu bisa berkelahi. Kudu bisa berkelahi. Dagu abang yang mana nih? Yang mau saya rubuhin duluan? Aduh. Nih gua jagonya bang. Oh, abang jagonya. Mana jago lu? Waduh, yang mana ya? Yang ini dulu deh bang dah. Siapa? Nih, lu lawan berani kagak? Biar kita yang ngadepin. Bingung mau kawin aja banyak banget syaratnya. Emang kenapa? Emang ibarat minyak bawahnya berat, kemana-mana matanya sutur. Gara-gara mau masuk banyak bersyarat, nenek-nenek di belakang belakang pada luntur. Emang nenek-nenek pada bilang apaan itu? Tahu yang melamar calon. Timbang ya. Oh jadi ini jagonya bang. Ya. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang nang kebo. Udah pulang awal itu. Emang Ada apa? apa lu kata, apa lu bilang, rambut panjang seperti alang-alang. Ngomong depan gua jangan berulang-ulang, ntar abis johor bini lu gua kasih hilang. Ini anak sering ambil gitu. Gimana? Jangan tahu. Jangan tahu. Bang Wahid polisi. Bang Wahid polisi tuh. Tangkep bang. Bang kata. Emang, gimana kenalin gua berguru di tanggal 1 diganti hari ini hari Sabtu. Ngomong depan gua jangan kebanyakan geratak itu, ntar gua pendem pala lu di bawah pisang batu. Jangan, jadi Jangan, kalau gua mau pendem-pendem aja. Nih, Bang. Kenalin gua jago anak Cibotok, tempat tinggalnya di hutan Batok. Ngomong depan gua jangan tatap totok, meleng sedikit gua ketok. Gua diketok. Ayo. Emang? Ah, Sekarang lebih baik lu bawa rombongan lu pulang. rombongan gua suruh bawa pulang. Lu mau kemana emang? Gua mau duduk di persalinan. Pelaminan udah anak. Oh, pelaminan, iya, pelaminan. Lu mau duduk di pelaminan. Hmm. Orang gua bongkarin. Gua kasih duduk di tikar. Tikar gua gulung. Gua masukin ke kamar. Gua ngikut. Lah bisa. Lu makin ke kamar lu ikut-ikut aja. Ikut gua mah. Udah bang, lebih baik lu mundur. Siapa yang mundur? Lu. Gak bakalan gua mundur. Nggak mau mundur. Gak bakalan gua mundur. Waduh, keras juga nih giginya. Senggol bang. Oh katanya, senggol. Tenang. Ini juragan mau buru-buru masuk. Ya. Hah? Mau buru-buru masuk. Kawin aja rada banyak. Bang, Hei. baju lu hitam, celana lu hitam. Terus? Pergi ke Sewan beli baju koko. Maksudnya? Di sini kita diundang buat berantem, kita cari saweran buat beli rokok. Bagaimana caranya? Kadang begini aja. Ada apa? Pok, ame. Belalang kupu-kupu. Pok biar rame. Jago sama jago mau diadu. Enak. Lu pilih yang enak. Awas. Ayo. Weh, bangunin gua. Bangun. Gua kesini belum makan, Bang. Kebanyakan makan kalau Jawara begitu. Golek gua sampai jatuh. Tolong. Mundur Bang ini hari. Enggak deh ngewer. Ah, Udah tenang. Tenang, tenang. No juragan gua lagi nukerin. Oh, nukerin duit. Sendalak nuker. Waduh. Mereka mana tadi? Lu aja. Bang. Jangan pong gua sama tuh. Lu orang mana? Aduh, dia nggak mau kalah kok. Tenang aja. Sono. Tukeran juragan. Juragan lu nyawer ke gua. Tukar. Taruh situ. Bang, ini saweran gua batasin. Apa? Kalau yang serak sama gua, nyawernya belah mari. Oh, belah situ. Kalau yang serak sama lu, nyawernya belah sono. Belah sini. Gua batasin ya. Tuan rumah nyawer kita nih. Sono. Sempit. Banyakan dulu itu mah. Ya alhamdulillah. Oh, belum hari tuh. Tenang aja. Ini baru yang coklat-coklat. Belum yang. Abis ini yang merah-merah. Oh, duh, udah cepetan. Enggak orang men. Ayo. Aduh. Lu mentang-mentang gua kurus pengen ngomong-ngomong aja. Lu nggak balik loh. Aku udah mau dikasih cepet. Kurangnya 3,5. Weh, gua mah biar goceng-goceng juga rutin. Waduh bang, bagaimana nih? Ini jago abang Romano udah rubuh. Oh masih ada satu lagi. Yang mana bang jago yang kedua bang? Oh itu. Bang, nasi belum matang namanya yang Aaron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Gua punya jago nih kayak artis sinetron. Kalau Maliando dia pernah dikit. Lu tau nggak film anak jalanan? Masih boy. Oh, sinetron anak sangit. Bobaknya. Maju. Maju. Iya. Ada lagi bang? Ada lagi. Tanggung. Buset, gua mau Lu ngapain? Kalau kan tadi menang. kan dibayar sama-sama, Bu. Eh bang, sekarang begini aja bang. Ya. Hari semakin lama semakin panas juga sini. Dari tadi. Kok udah hitam. Eh bang, kalau kiri gua mau perintah tangan kanan gua mau golok. Nah, kita jangan baik tiga, kita bukti. Apa yang goblok? Dari tampang juga udah kelihatan lu. Weh, jangan sembarangan. Jangan sembarangan. Lu lihat tuh mukanya bersinar main di musola mulu. Weh, ngapain, Bang? Kunci. Ya. Eh bang, itu nggak jangan sembarangan. Kemarin 16 jahitan. Tuh. Kebacok karena kena operasi usus buntu. Banyak makan mie. Asia biar semangat makan mie. Habis gimana? Ayo kita berantem, Bang. Lu mau berantem? Lu lihat tuh, majikan lu pada luntur bedaknya. Abang sekarang begini ya bang. Oh, gimana? Tangan kiri gua bawa pelita, tangan kanan gua bawa pistol. Terus? Nih bang, nih hari kita jembatan kita buktiin siapa yang jatuh dulu. Ayo. Ya udah. Gua keren. Biar beneran lu bacoknya. Itu Bang Guru Lanang itu murid kelamaan. Jadi tuntut. Belum mateng. Buru-buru ngangkat. Lah sono orangnya. Kagak takut ya. Gua diliatin. Monyet, topeng monyet. Di depan gua muter-muterin gua. Keluarin, Gua bisa. Keluarin, cabut nih. Cabut golnya. Puterin gua. Oh, ada namanya kali. Ini Kasih susah. dulu baru. Oh, baru cabut. Ayo. Iya. Tuh. Makanya apa-apa tuh bismillah, Pak. Oh iya. Peret. Pendek dulu. Beneran gua diinjek sial. Ini sebenarnya duit mau gue cerain sama yang berwajib. Oh. Bukan. Habis. Anak gua, bini gua. Gua kira bercanda. Anak gua mau perlu. Ngambeknya mau gede, bangun gak kuat. Woi, juragan lu mulu, juragan lu mana ya? Jangan diseksa. Ada juragan gimana nih? Jangan diseksa. Tuh, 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 tuh. Oh. Terus aja Pak, terus. Waduh, mau bagaimana nih? Jago dan abang dua-duanya udah pada kalah. Apa saya sama rombongan udah boleh masuk bang? Cukup dong Bang, cukup. Soal jago-jago, abang jagoan ini dari Bang Wahid kan ada tandingannya. Saya cuma bilang Bang, Bang bangga bukan sembarang bangga. Katanya satu tulung petikin. Saya bangga begitu bangga nih, nanti begini yang diharap-harapin. Kalau begitu saya udah boleh masuk bang. Alhamdulillah salah abang peserta rombongan. Bang, saya boleh nggak pantun buat pengantin? Kodesta. Apa tuh Bang? Kodesta, kue lepet emang enak kering-kering keripik kentang. Kalau Kodesta mau cepet punya anak sering-sering tidur telentang. Bang, dari majikan kita juga ada. Apa? Nasihat untuk Bang Wahid. Kasih tahu. Jadi begini Bang Wahid, sebenarnya syaratnya nggak usah perlu begini. Satu intinya, yang namanya di situ udah pasti berkarat. Dibungkusnya pakai koran. Syaratnya buat Bang Wahid sebenarnya nggak usah berat-berat. Yang penting rajin sholat sama baca Al-Quran. Kalau begitu saya udah boleh masuk bang. Silakan Bang kalau masih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih secara perlahan kami minta keluarga besar dari mempelai pria Bapak Supandi dan Ibu Suyati Serombongan. Iya. Kami minta berhenti sejenak di galangan pintu. Ya, inilah sosok seorang Bribtu Wahid Khairul Mukminin, calon mempelai pria dari keluarga besar Bapak Supandi dan Ibu Sumiati. Ini sebagai lambang untuk penerimaan. Seluruh keluarga besar dari Bapak Sukari dan Ibu Kasini, satu lambang yang akan disatukan oleh Ibu Sumiati. Pengalungan bunga secara material akan dikalungkan kepada Briptu Wahid Khairul Mumin. Kami persilakan. Agak maju sedikit. Oke. Pelan budaya. Kan nanti di dulu buat dokumentasi di dulu. Ditahan dulu. Ini secara pengalungan buat Ananda Briptu Wahid Khairul Mumin. Dikalungkan. Oke. Iya, inilah salah satu penyerahan kalung bunga melati sebagai tanda penerimaan dari keluarga besar mempelai wanita Bapak Sufani dan Ibu Sumiati. Buat keluarga besar Bapak Soekarno dan Ibu Kasini, kami persilakan untuk menuju aula. Kami persilakan. Iya, secara perlahan-lahan diikuti langsung keluarga besar dulu perjalanan Kiri, depannya. bapak sebelah kanan. Iya. Bapak di belakangnya. Bapak di belakangnya, ibu di belakangnya. Dikasih ruang. Iya. Kami minta berjalan secara perlahan-lahan buat keluarga besar untuk menuju aula di dokumentasi buat tim KPI. Iya. Sebentar Pak, sebentar ya. Ya, sebagai doa berbeda, ya. Buat para hadirin yang terhormat, inilah keluarga besar mempelai pria dari keluarga besar Bapak Sukari dari Ibu Kasini yang akan menuju aula. Kami minta berjalan secara perlahan untuk dokumentasi. Ya, diiringi oleh ibu dan ayah untuk menuju aula dibalut warna putih.